Wakira wia mwancho murigiro Getembe TV neri tukeriga aria ijuma yeti tariki isano umutinyo kianda omwaka chiri bubere 2025. Karibu sana ime ya Getembe TV aso murubiri wiga bwetwani ya Getembe irinde tunyare gusanga asinchira ere eyobwamo keba usasinchira ere eyabene murubiri wiga yonyore tinsemo cha Facebook na boigo tinsemo chiria cha YouTube asokonyora masemo na Getembe TV mwancho murigire asinsemo yekeunga omubere oyo okageire koba oyo bwomoroki wa Faith Kemunto oyo konya otindekire aseri bwago asekinyero kya mosi nigobono omubere oyo onyarete gotindokorwa embarabo bayeri tuko ori igoro na bobisa bakorwa asikembe kyo korobo tukikia DCI bakubwatirana no mobari wa serikali mwancho murigire unafati gadi gisemba agotomanya nigo omubere gosomonyaroko yo Faith anyarete gotindekwa ewiki ya etano yokagire kuba omwancho oye omubere oyo konya utindekire asengoro enyenge ere aseribwago yokoywa rikoro asekenyero kya makena amugondo ose mausi ewodi ya nyamaya ebunge ya West Mugirango nigo emagoroba ya rero utindokorwa na omubere oyo oirwa oikasengendo yenyagitari enene ya Nyamira ekero obutuki bwa makweria yaiga bukageire gochaka inkaki ende yonsi korubono amakweri ayaiga nigo akageire koba ayo mworokiwa oyo asechinga kechiga obwenerete gotuka se klasi me asa masomo ye university ya Machakos oyo omanyikaine buna Faith Kemunto obino asama leta na ekolongwa oyo nyengo umwana oyo nyagusire Faith igaro mwana omuntu omonene enganeye igona nyenyorete ekarangagirete sibinga umwana uri kwenda university Machakos munyari koba kagusira kulumba Faith obino 20 years agwenda gochoini Machakos University tariki 25 mutinyo yonana lakini igaborete kurusobo tariki 30 mutinyo 7 asoga kurusobo iga kagwana nesini mamu moraje mamu waka matevi kuranjo matevi mundu amone nachire kumbe karajiete iga gachikoka samo jange narugwega esimia ikagenda off abanyakenyero abaiga nigo babeire babegete ekambe asayaiga na baitumatete bobe asamantuko ane batarikorera toro oikira rero ekero mubere oyoiga otindokorwa na nigo bairana gotuba amasiabo asengencho konyora otiokire bobe egeka getaneti omutieni oyo mubono nero engaki omworoki wa Faith abeire kaborete kurwase enka yabo oika ekero musubati omwabo anyora SMS ase simi yaye gekweresera ase omubere o Faith obekire na kurwawo nigo bachagete kumurigeria arorobuna akwerera omukonyi bw'omugambi bw'esapplication yabo mabacho Richard Nyamweno batemere kumuriyo mutieni oyo mubima yegeteka natite masanja abashiriki abakatebaya umuntu nale kona chat na numero mwabo Nairobi lakini kutumia na betali safari kwa mwereju ana Telecom itangani akabasa abashiriki 500 kwa the Faith bakakira liya kabere akaja akabatebya Faith imukuriga otwa muitete tukamutinde kekenyero kya mawushange ne tangi akiyako gereda akiyako gara abashiriki bono batite gocha akaraba ete message yuwotirimboka mpaka bakaja kumanyaga amakweri aye Faith nigo akageire buna nigo aitetwe no musani oye omumura asekeria buna no bwanchani asebono ikageire buna nigo tayare abekirwe byara mura uyu tukagere to murangeretie urengo tumeke handset yaye nabwatetwe mwisonde baerero twegenete ngango ikigware karenye chumambenda aigorwe amastaka mumuro yakorukwa Idioni Makori abwate 23 years igakoro kenyorukia esugura kiambori lakini sawa urongo miruka ali kiambori bakorete aiga nigo abasae abake abo baibwatiranirie no bwanchani basemiwe abana ntumaite discipline ya kaire lakini baire ngora
bwanchari no bakungu bwaitira abantu abange ase eng'encho omomura agokagera nero gweka bwanjete omosubati kumbere nabwata abasani bange ose omosubati okagera omomura nero uja abwate bweka kumbe nando omomura nabwata abasani bange igo tiga baita bate batiga mwana amange erinde bakanye no basoma barasoma kore okonyoma kuri kwendana Chinkaki echechio nigo abanyakenyoro nabo igo abairi banyagusira baganirie eserikali ibakonye asogokora obutuki erio esababu ya makweria yaiga imanyekane nabo baikiranetie amabaya babekwe byara tukugure serikali enderere ko chuza kabisa na inde ni kunyarekana muntu utaringe bika korenta umuntu kwete baka kuje kumutindeka kare abantu baratindeka utokora abantu kubate no muntu komuntu igonga wembali ba mugwatise tikotinde ko mwana oyo gaiga bamanyekane nekero bamanyekanire rinde betu baegwe susuro etikoba eso masa abantu ababake maiga yabamenyi abaiga kuganyerera asigeka kyabatuko ane erio mubere oye omusubati gose omunyaruka uyore kogenda ase university ase rieta Faith Kemunto onyare gotindo korwa omweri oye ni gotindo koirwe korwa se ayaiga hingo reporter getembe korwa iga mausi eye gotoka emeye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba Chomurigere serikali kwetera ase kiombekere gya KCC gosikio korigereria amabere nigo bono yanyare kubolwa enyare kwene kyabuna abare mibechombe cha mabere kora chinsemo kete aiga chinsemo cha Nyangoso aiga se county ya Kisii banyare wakano chibesa chiabo korengana nabare myabo nigo bono banyare kwemurongania natibarakano chibesa chabo ose chibesa chiri bakwera mabere ase serikali usasi kiombe ya KCC ekyobono kerire para ubanyoro bokon korigendagira yechombe nonye na Mariogo Muriketo Gilbert Kobia no repotio Nia na batugi b'Icyombe bakonie mabere kurwa insemo cya Gregoris gucya kinsemo cya machoga banyako bakurerera ogutaisaneka kwabo mono ase ugutakano kibese banyako bakwirira mabere ase igetuo gya KCC ase ngakibono. Mheshimiwa Rais, naomba ya mahali huko ukisikia hii sauti ama ukipata ujumbe huu jaribu kuongea na waziri wako John Mbadi aweke pesa kwa KCC kwa sababu kwa miezi miwili iliyopita hatujalipwa masiwa kutoka KCC. Oyo nigo asokirie na konia mabera aye ase abaguri ase chiro ya Nyangusu amona magena na mugonga ali asugwanja kwa ekorende ase ngenjo gotarakanwa chibese irete mabera abo ase ka kimitinye tatu ase nsemo ya KCC. Ndio maana nimeanza kuhangaika kwa barabara nikipeleka maziwa mpaka Kisii rekea kule kwa Wajaluo nitafute soko manake hatujalipwa na tuko na wanafunzi katika shule pia pesa zijawekwa katika shule. Korengana no mumenyi oyo bwa county ya Narok emechando yababwatire abakoreri urwa ase batabwatingire nde yonsi yo kugenderia family cyaba so kubarwa kibese iguru yebiasara bya mabere. Haya maziwa unayoona huko nahangaika nayo niko Kisii naelekea Ujaluoni kutafutia soko kwa sababu KCC imekuwa ni madeni. Mimi nauliza kwa heshima kubwa. Ng'ombe wanataka nyasi, wanataka chumvi, wanataka Nilsan, wanataka kila kitu ili waweze kuproduce maziwa haya ili tukarudishe kule KCC wewe uweze kuachilia pesa ya mwezi wa 7 ili watoto wetu wakasome. Sasa tuko na watoto nyumbani kwa nipigo, watoto wamerudishwa wako nyumbani. Ng'ombe inataka chumvi ndio itoe maziwa. Ng'ombe inataka dip ndio iweze kuoshwa. Ng'ombe inataka nyasi iweze kuwa sawa sawa. Tutapata wapi hata chakula siku? So mimi naomba Mheshimiwa Rais ukipata hii ujumbe tafadhali act mara moja. Ambia Mheshimiwa Mbadi awachilie pesa itoke kwa treasury kwa sababu tunataka pesa mwezi wa 7, mwezi wa 8 umeisha na huu ni mwezi wa 9. Mimi na bakumusaba mu waziri w'ikibesa gucyase ekiombe kyo gya KCC eli abali banyako bagwakano kibesa cyabo. Naomba kwa heshima kubwa uhakikishe kwamba minister amewachilia pesa na sisi tuweze kuwa salama ili tujitegemee, tusikue ni watu wa kuombaomba na watu wa kuhangaika kwa barabara. Hiyo ndio milango. Mheshimiwa Mbadi aweze kuweka pesa katika akaunti zetu ili alipe wakulima wa KCC kwa sababu tangu Julai hatujalipwa pesa za Julai, pesa za August hatujalipwa na tayari ni September. Nero imechando abaremi nabo yigo abatugi b'Icyombe bagonya ko bagwetera kinga kibagendererete n'oburemi bwabo na mono ekero batarakano kibese cyabo na ekero bayikiraniriye obosombi bwa mabere gutyasege tweki ya KCC. Ngori boterga temekura sensemo ya Nyangusu bumachoge account ya Kisii magitane Gilbert Kobi.
Mwanjo murigire na boigo o mwanasiasa korwo ase bunge ya Nyaribari Masaba Muske Ben Mumanyi nigo bono anyare kumucha omubunge bwe sinsemecho nekero anyare goteba buna taranyara kubaka gwikirania amagendero na ayo aganeirie ase ebunge yo kagokwana anaba na nchi nigo bono anyare kuboria no nonyo bwagachi bwechi nyomba chirigorirense ase chinsemecho nigo bono bubonete ose nigo butari egento gekwewa ribaga ritangane kigima muri kito Gabriel Nyakundi no roboti oro bari masakerania abagenderero ase abananchi bebunge eyo Ando bato machumbe abantu ndo batistima ndo batipara ndo batimache orecho ndo bati no igoro ndo bato mukutano butuko egento kweko kuna professional dina kurugusi ingi karansite iga ngoro mwezimu wa manduko oswa ekeraswa oko buri kondo ekera buri kondo oko so da president ko bori simiane jetima tingina makorete na nore pana digete na ko monyoramo sabe para ano mochumbe bosa no moto ga wikirugo Boigo Muske Mumanyi nigo asegeta omugusi kugendera kubwatesia serikali y'umurai wense Muske Dr. William Samoei Ruto iliyo amagendero agendere kwenekiwa asorogongo rwagusi. Nataka kuambia rais akikuja kufungua hii nyumba ya National Housing amexo ametuwekea rami kutoka Kereka ipitia hapa National Housing nataka chama kama watu wangapi wanataka niambie rais hii maombi Chinga kechecho nigo Muske Mumanyi aboli abuna chinga kechinyumba che serikali cherigolirense use affordable house chache kwegorwase chinsemo chekerbo abamenyi bensemo iyo kwegwa libagali tangani mtu anaitwa Dr. William Samoei Ruto yeye ni president wetu wa Republic of Kenya akasema wacha batie watu weke rubo hii mambo ya National Housing what we call affordable housing. Sasa umeona hivi shimo imejengwa zimeona na macho bali barengo banyeno mgondoyo mimi nitaambia rais wale wenye walikuwa wenye hii shamba hapa hii area wapatiwe the first priority si hivyo hata umasikini wa hii area pia hawaishi huko si hivyo watu wake huko. Boigoni mwanasiasa Stephen Nyarangi kurwase bunge ya Kitutu cha North nere akwanira itaro ya State House ase akwanira egati ya magendero ayumurai wense alierete eira abagusi abarai bagusi bagasabe bintu batagete tokonyeke muna abagusi tugasabe pare kursotik egocha mpaka busongo egare igu nari abantu bagweta buya agatotebia prison yere busongo gari erusigoro eretu nyanturago asari egare igwe tuigore asari biasa bikorwa abantu bana bitwanya barasaba korremeremo amagenderera bororo ere buyago sere bube ambere tigi tukoba de yoka yasundeka kiaruse tigororo president ekarengera linga abantu bari barense boss baguri gwamare Maria bagenda bagaja sanga obekonye egitiki gare igwe chindege chinene cyagororo tugaye suneka chibesi cyabekure budget ya chagre korosu na ndo president William Ruto tota Kingo reporteri haigata sendi bontete kyanda gikumike getembe kurwase bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii Ncenguruku Nyakundi Gabriel Wancho murigereria gutigana nayo ya matemo koro ase chinsemo cha mucheno bugeka nigo bono yesokire na kuburia onde orabe ororiro omwanchobo oyoborete aseka kewike ya obono kubamanya kusiwaka oroboti ase getesene kyabanyanyimbo kire ange Elias Nyakundi Nyabuga nigo bono rio mweri arorekanete asomatanga arenge kenyoro mbarabare ekenyoro kiembaro
na matuko ikomi bono onde taiyo umanyete asare egento bono kiairire amate iyo kuboria obokonyi na boigo goteba tibamanyeti ase omugaka oyo agotoka nigo bakoeresera gose korengana buna bakoeresera omugaka Elias koba omonye obokanyeko na boigo otabwate mochando na monto onde bwensi Polikapokara no roboti oro ngo ikagaiga asekenyere kiga kya mocheno bogeka ekigo tukemeye wari yegoma ebunga yabo getutu bwa masaba imeyenge yega y'omugaka Elias Nyakundi asitokomera namo naba mataba igabetu matete basinyire asumuga ko yega sireta Elias Nyakundi ari wikabona segeka kiiki ya etire jo matuka matambe timenyetinga na nyore reporting ya y'omugaka taya gambuka go cha matanga arenge mbaro lakini tacheti kwira na gocha yarengeri chuko tikulia chuma ina mogoro lakini ende korwelio tarara kana oro wangu igwa utuko itandaye ngotebana na Elias Nyakundi unyabuga kuruma chenu bogeka uno akalire na tayo tobye kumulia tobori dinabo kama ambience mwa gocha ajiro gocha anyore neke Kurengnamo naba mataba iganigo omugako yiga cheta matanga sekenyero mbarabarekia emparo kulende gwika bono taranyara ko bagakorekana okobara kwa yega rweta igari tukuria Jumaine on 2060 kera ika matanga yo akanyakora bono rituko eri mara baba gura butuma yatinga ngaya ko rete gochi toko muganyanga atarrokaneti mambe go kia toko ngako bwatiria rende nganga yachi ethego chinga kiarenge igo batemere ko muri Justin Sebo okolende mbaranyara ko bakomonyora nonya no gwaka chiriboti asibitube banyanyimbo nonya nasaba gambi kibura ibura matunda twatemire no na bagambi twabatebiri kiobisi elinda ngo tobwatera naso okoroto takorigia report yeli asinga ngaya berete na korukwa yanga kiarwete igobono na batogenderete twatebeti abanyene bakaira report polisi aria na igitege twatamire gweta chindo gweta komoria saba iri gweta rara kana bakagikira nigo yamatiga jariringa omugako yiga nigo bongo bwaje bwikirente na tabwate mochando nde bwensi asibono bagendre ko bakubuli onde bwensi uranyara ko bakomorora kwani kibuna ngwa kabare roboti asebitube banyanyimbo bose ko bamanyabara boka banyene elyo koleto musaso ko cha senke yiga egendete gwetumatera asumwancho yobo ari gwikabono Entu nabo twarego twabone kenyoro nabo tukumetie kiagara Elias no muntu oro mungwana tabwati mangana na muntu tana kumana nunde odeta yo bage China iga turatebe ngasa chini baka ge China nunda ara mokembe sa jinda mwake bono ukobora kwaje nabo gotoreterete birangererie bikongo twari gusabanga gaki serikali kiagara abana baikira serikali yakuni no muntu gokora ibintu byaye na magokaya bone serikali kimwari gwanja gaki isete iyo nyina ta iyo yakundi gamenyete ngabuoya mwari gwanje serikali gati mutugwatisie muturigesie usento monyore tumonyore njerende yonsi ye turamonyore ebe naro ebe tayo tumonyore tuisane ke birangere nga twamonyore igin ko report rigetasene ke wanchete kya gatembe ko Justin Seme chiga chamo chenwa bugeka ime ye wadi eligoma ebunga yabo getutu bomusabe county ya Nyamira inchigo kuruko Polycarp okara mwancho murigeria gutigana na roboti oro omojumbe bwe bunge ya Nyaribari chache musikeza irejanda nigo bono anyarite gusanga nabamenye betinse cha Nyanguru ekotoka ime ye wode yabo baracho nabo igo gukwanira igoro yamagendero nabo igo obuya bwo kubwatesia eserikali umusangirerekano yo boigo nigo anyarite gwikiranwa no mojumbe South Mugirango umusikezi Levanas Osoro oyo boigo ogenderete kuigira egetambukiro kiaye yokobwatesia eserikali yeretukere ya matukaya. Mimi nataka kuhakikishia Nyaribari tunasongeza mbele. Mimi nimesukuma serikali na tumekubaliana na rais wetu Mheshimiwa William Ruto tunaweka barabara ya lami hapa Nyaribari chache. Tumeelewana? Barabara tumesema lazima mwaka huu sio kesho. Mwaka huu Nyasaye akipenda tutaanza kuweka lami. Na hii
Hapa niliambia rais, si nyinyi mumeona rais alikuja hapa, si amekuja hapa Nyanguru na ndege yake, kabla awe rais amekuja amesimama hapa, si ndio? Na tuliongea na yeye na akawapatia ahadi atakuja atusaidie watu wa Nyaribari Church. Kwa hivyo musiwe na wasiwasi, tunaelewana? Sasa mimi nataka kuwauliza swali, makosa yangu iko wapi wakati nikikuja kusalimia watu wangu? Watu wengine wananiletea kisirani. Epareye egochaka kurumate gari asmoko ne chinyeni. Kegati. Nabo baracho. Yatira gocha yasokaga. Zairi chana naye bekrete budget ye koroskwera mi eros. Ndoigwa naine. Ekra tu akorra magano se toba tabakereki. Ekra tu akorra magano toba tabakereki. Ebindomira tabatebi eskuru ya Nyanguru kerege somo tokanga kiraga omwaziri migosyo gamba na motebiri tungocha torega otebire nkoretare milioni 10 gocha se eskuru ya ngara ibekena manchira nebaigwa emiakeria maega ekerababo soro bari kubori chikura inchena oncho karente kusiye engima ndasabiro mongwana kurukulia muruto chikura muanse kerera mugatebo sora abasogete ngabate ngumunye matone arokoira mukandikire mukaranga jere bari mungono umwana ngatakero tikere naire to staireti bono ntegerere bono igari inde serikali imbe mugate bona mandegere atakire koigumo goncho kana kirase mugate ingo soro karuabwe ninchi naenda tokonye kuriye serikali no ngakio wonde bindu asendagera ime ngite naende kwaro kobo kimobo obo yena ende babe to wado engakiri mwarenge serikali mwaragerete na indu teatore serikali teatoragere na indu tuarwara erebia basere wobe. Mwancho murigeria okuborigwa nigo kwabikirwe gochiase ababwatani ao kubwaterana irio gukinia chiseme gukwana emarago bayiri tkorigoro chingaki chietaro ase eskuru yobroso ya Nyanza Comprehensive ime bunge Nyaribari Church ime county ya Kisii omobunge Moske Zaire Janda nigo boigo anyarite gusegeta aborokiwa gukora umukia irio bachie kwenyorera bose bachie wekonya ase amatuko aribosio. The junior secondary school kids who are here, the older ones, that education is very important in your life. Without education, you cannot go anywhere. No matter how handsome you are, how beautiful you are. Lakini kama hapa kwa ubongo iko zero, wewe utazama. So you have to work hard. Remember your parents, your guardians, they are struggling to ensure that you have the best education. So I want to plead with you guys to work hard in school, be disciplined. Are you with me? Yes. So that you can become a member of parliament like Zaire Janda, so that you can become doctors, you can become pilots, you can become engineers, you can become president, women rep, senators. So I want you to promise me that you will do your level best, and as your leader, I have come here, Mwalimu, to give my commitment and to support this school, so that these children who are here, our children, they can prosper, they can shine, they can have all the facilities that they require. Mwancho murire na sorobotiro noto kolera ekeonga chinsa cha opono mambi korinde omorobiri ime morobiri gabwetwani yaketemendo cheteresa kemdereni gawoteba kora chinse mochiri cha karatina ni gawoteba good morning notore amo kigima. Good morning to you na Bonventure mobisa awoteba kora chinse mochakiro mosocho nonde me omorobirio wika omoerio Victor Omondo mienda ni gakweroka honorable awoteba watching from Kilimani, tuko pamoja hadi Tambati mbia mwana sana honorable.
Eriko Soro agoteba kurwa chinsemo chia ritaro ime wodi ya Keumbu abana bantu banyari bachache agoteba ako ndani mbia kegima ikiaramba igitaka nyangina agoteba live from chinsemo chia Mugunga Massive Kisii County following up with my wife Mary Nyarangi na agoteba ngai hashtag gabu ne kiaramba igitaka okay na bagende tukoirura bu kegima agoteba murugioye Mary ano bari no umurugioye Mary Nyangi mbia mana sana guka wa ushago agoteba kurwa Nyangusu Bokinami village Rigena well represented abantu ba Bokinami igo minute abantu bakurutsinse mu cya Bokinami Rigena nigo abawakilishete ikigima Dominic Herrera good morning kurwa tsinse mu cya Bomukora umonene otubukiri yakwani abantu betsinse mu cya bonya kera kuruko na keya omushibe wa Bwibo agoteba Shiakulo Mumias East represented agoteba Akondan live mbia mono sana na Bwigo 04 baga agoteba Joshua watching live from Nyaisamanga Kitutu Masaba constituency pamoja na Caleb Obocha Makori na Bwigo Sivia Obocha mbia mono sana bakwani bonsi asinchire ire ya bene Bartholomew Momanyi agoteba good morning obaigwa Oyo mumanyi korwa chinse muchanya nchonori na ziporo agoteba na butambi tigaboki babo machoka nyamwe ya buramani Elene Onyancho mongina berimote Dr. James Emiyogo Otiso Muracha omochokoro Onyanchoka na boigo na mashabiki onsi mbia mona sana sokoro bwakire byakone abantu bechinsemo cha nyanchonori na boigo Barnabas Egekonge kebasoni gagoteba good morning Matilda Kemi watching live from Doha Qatar wikasito Nyamasibi pamoja hadi tamati mbia mana sana Sunkid Omanga Starboy akotea pamoja kutoka Kisii County pande gani Sunkid mambo otodigo yon Sunkid Omanga rende akotea pamoja kurasi county ya Kisii otatetebeti ase nsemo kiyo na boigo umusori bwege sutawote hapa kama kawaida watching live Corona Kuru City Salams Club nware ime yumurobero ekerambege takanyangena nigakwira nagotebanga chinsemo cha Mugunga Massive Kisii County ekagendete kubwatia no murugioye Mary Nyangiriova ine message ya gatatu yikiraiga nkore nkinga no bwete bya Andonsi Asore ekiagera oyugokoroka ekerambege takanigagotebanga nware ime yumurobero kuseno more komo oika omwere mbie mona sana onyakole chinsemo cha Facebook so ari ase page ya Getembe TV mwanchomo rigereria onyare gusanga ujumbe yawo ekenene nyara guchaka neritari yawo chinsemo chiri okira otebe county ya Kisii ose county ya Nyamira manyo mwanchomo rige usa mashabiki andenga akirokurwa onyene county ya Kisii nsemo kichiga okoro ime county ya Kisii na boigonye kore county ya Nyamira ose county ende onsi whatever the specific place erindetwa manyanga naki okendete kubwatia umuroberi ase ebrebiga bya bono mambigo mwancho murigere no nyachinsemo cha YouTube onye gukonyara goika achinsemo chiria cha YouTube nabo konyara gusanga ase live chats asokubeka erieta ariao nabo igo chinsemo chiri ogendete kubwatia umuroberi oyoiga akoru ase enchira ayabenekema oyoiga Bonventure erenda ndoche Bonventure mobisa no aresi chinsemo chonsi oyogo koiroka Green Annex Brian mbia mono kigima asoko genda gusanga 90 korende ekiro undigeti kogenda umuti mukomoke mwancho murigerera ninchikoirana nabwo gusanga narari agendete kurwase serikali na namono wetira ase gazeti cheri tukeriga kuseri tukeriga ria bitkonere Juma wiki yaire ne tariki 5 umutinyoro onoyo kianda akigema igombwensi unabono Moffat Bernard Mr Rogers Onyando buka ushago kone twamonya warire na boyonto bwate Charles Lwanga Rogers Nyariki na boigo babo 04 baga kwenye tu abanyorere bya mono sana asokwenda kulika ujumbe chena editor yawa neli ngencho na boigo nsemo kichiri okendete kubwatia umurobere yiga futwani ya Getembe korwa litkoneri Juma timetinga Juma yabona ki yachakire ndo chakamburango nyako tonya kare aseriro bari agusi metivu n'abarimi bagendete kuyarigania ase amatuka yiga aborokigwa bakogenda ase chiskuru montonde bwensi ore ase rirova ryagusi kusenonye kore isko yagusi naroro namwana naroro ogenderete kwarigania kigima
meki kwebangire umwaka ngo chore wakanse already amatukata nabutukire igoro uyu mutinyo iga ukianda mwanche murigenda utigera ime ya Gatembe TV nigondo chenga chabutukire erobo igoro yenseyemo ya bono mambi korende to bose guskakiara n'enchikorana na yare ase chigazeti cheritiko erigari harero. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka ucyase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyurengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati yiga ntobwate etime tempo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Matte Emma niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorera Intech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge asamunge bakire SMS number 0705 773 142 0784-663-693 nubagotoka ase omuchubusungu Twin Towers aserirungo eliya gatano na gatatu incho ayirira bwere kibono. Kila nafsi na ita Orari ogokwa kwa mongina Salome Nyaboke Ongwae ngaro mongina Onelson Ongwae mnari ngaro mwebori mwabo Grace Mra Ongwae ngaro mwana nyagosira William Onchonga na nyagosira Ana Onchonga kurwa mwakibagani kitutu cha North Ebu Onchonga ngaro ngina Dennis Obadia Edna Nevian Bethwell na Maureen ngaro ngina moke Mheshimiwa
mugabano mukuru we county ya Kisii James Alves Ongwae, Alice nyagusira Bosire, Edward, Dr. Enoch Ongwae, nyagusira Evans, Margaret, Mike, Timothy, Lilian. Nigare ngina Viara, Rispa, Dr. Laban Thiga, Robert Nyariki, Alista Mbura, Wego Elizabeth, Nora, Lynette, Bernadette, Delia, Pamela na Matthew Osim. Nigare yomwabo nyagusira Obiero, nyagusira Milka, nyagusira Maria, nyagusira Manyura, nyagusira Sagini na bande. Nigare mokoyo ya Professor Bosire Munari, Ambassador Yabesh Munari, James Gesumwa, nyagusira Umocha, Onsongo, nyagusira Arande, nyagusira Boyani, nyagusira Mura, nyagusira Gechemba, nyagusira Mukaya, nyagusira Steven Gesumwa. Ngare korara nyagusira Andrew na Pacifica Makori, Daniel na Grace Thiga Korwa Othaya, nyagusira Samson na Helen Obwaya, Justus Mbura na nyagusira Monica Mbura. Ngare ngina moke Jeremiah Mayeka, ngare bamwabo Oreni Kenyenga na bamwabo Kefa Arande na bamwabo, nyagusira Mukayonde na bamwabo, Bogonko Nsongo na bamwabo, nyagusira Gilbert Omuocha na bamwabo, Bota Mosoti na bamwabo, Omariba Omara na bamwabo, Tom Mukaya na bamwabo munabande. Bairi na basani maendra takumbra na aliasenka yabo nyagotorioma, Professional Center Sumuchu Nairobi, Riara Vari Apartments, Gatura Road, Nairobi, Keralit.com. Moberoye, niwachira senkendu ya Aga Khan Hospital Mocho Sumuchu Nairobi, chango maneno korekana itariki kiando mutinyu kiando mwako yega Maxwell SDA Old Sanctuary Nairobi asenka ya nyagusira boigo ari nyaguto rioma nyagusira na korerwa masabo asenka ya Maxwell tariki 10 nigo ara niwe tariki 12 umutinyu kiando mwako yega asenka ya nyaguto village rioma location Maran District ase county ya Kisii. Gatembe Television Gatembe FM tarangare ito katika tu kila nafsi na ita Tarari ogukwa kwa Lawi Nyamweya Nyamira oyuro mwana Nyamweya Nyamira nomungina Adorka Kemonto Nyamira. Nigaro mwaka Elizabeth Mwoki na nigare ise Sandra Kemonto Nyamweya na Dylan Nyamira Nyamweya. Nigaro yomwabo Helen Gekona, Elizabeth Nyamira, Jelida Nyanchera, Moses Masinya, Robin Mogaka, Isabella Ochaberi na Dominic Mbati. Nigare Isamoke na Ngenarome John Paul Nyamira, Sharon Mweni Dominic, Prince Mark Mwendwa, Jaden Obal, Moal Mosinya, Bianca Nyaboke na Eloi. Ngara rusigwe enkendu tariki nyemutinyu kyando mwako yega 7 kwani tariki 5 tinyu kyando mwako yega aria Bogita Diana location Kabonyo village ase sub county ya Kisii South meye county ya Kisii. Gatembe Television na Gatembe FM tarengere ito wewe na mimi tulikotoka mabubini hakika. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu.
ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi tent, ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igon kuru baro bokoreri bwa public address system. Diubago to kambarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers. Ubwansu bwendagera. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chikoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibesa. Chibesa ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bone chibesa kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani. Kaki, horoje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi, ebirogo. Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James Onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara sobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali gagi egotoka alinsali taracha mbili gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nandiri goli kwa sarense ebintu nago lirega gagi Boy Juakali hili gagi hili ngogongonya musio mubihili Polite bintu mlimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Umunyagitari ya Medford nigo egokorariria itko lyokora umunyagitari lyabosagose free physician consultation day tariki 5 mutinyu kyanda umwakwega nigo bararu obokorere asichinse mochi kubwatia free cardiologist na physician consultation ECHO asibali babwate sha na inpatient boygo asibali babwate copay for outpatient. Vitais
BMI ritkerio emerongo etatu igoro y'imyanigo erarusiwe asobokorerie burakorekana ritkerio boigo emerongo etatu igoro y'imya nigo erakore asibali bakubweniwa ritukerio mbarokiwe osembakonywe amangana afri sha admissions boigo sha registration na boigo korawa emetinyene naki ogwakana patarere tukeriga ose obakire simi ase namba 0101 001 127 ose boigo 0762 105 575 na boko batarera enyagitari yere ase pare ya Kisi Referral Hospital Road na ndinchu litukerio. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwe kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwego n'ebintu bikutumika se e bathroom babwate kitchen sinks nabwego n'echitap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase company au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yomuchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya bamura bache kuya mandege. Wansho murigerere karibu sana hili ndio tunyara gusanga asense mo yichi gazeti gosa yare asechi gazeti cheri tukeriga ari yare rafuna butambe kira tukurikire gazeti buna bone ya The Standard, gazeti ya Daily Nation, Taifa Leo, gazeti ya People Daily, The Star na boigo of course gazeti nere evotambe okonyoranga andake tutarigo ikire gazeti ya Business Daily orine ase every bigo mwancho murigerere na kirongo chaka ane gazeti ya The Daily Nation yeri tukuria rero okay gazeti iga nibwate oroboti rwarengi gusirwa bete orogo ichane akigima anomono ase skuru ya manyikanete buna Hillside and Russia Academy gotoke me county ya Nyeri asebono aborokiwo barenge emirongibere noyo mo banyarite gusiria magimapo wetira ase omu basuka no bumuriro oyo nyarite gusagana
chinyumba cy'oburaro ase eskuru yo. Gazeti ya The Daily Nation ritukuria rero nigibwate ribori who failed them ngo andake oirirete umubasukano wega gusembara biba umbitie wikira umubasukano wega ukanyara kubwaterania aboro kiegwa abaiga naboigo abo 21 bagasiria magimabo. Our first anniversary. Director of Public Prosecutions recommends a public inquest into tragedy. Mancho morigerere ni gobono egazetiga ekotebo na umwaka oyo mobono oeririgisa aboroki bo bari beskuru ya Hillside Endarasha Academy me county ya Nyeri bono banyarite kuyera ase eskuru wetrase mu basukano bo morero korende ni gobono yega o manyakanete buna DPP bono abori anyare korwa okoporia ubu tukibonyare gukorekana iri kumanya ninki keirirete omupasukano ya oyoiga gukorekana korendo nyore nomwaka oyo mo oerire nabo ibori patigarete na maute gosene chinka chinyinge chitigarete n'obururu gesa aboroki wabaiga banyarete koen nibwa mwanchi bori gumugano yora se page ya kana nabo igo ya gatano ase igazete ya The Daily Nation ekoteba for the parents, time stood still. Every memory of Hillside Endarasha Academy bound into the horror and the screams that filled the air on that fateful night of September 5th, 2024. A year later, authorities have no answers for how the school fire that killed their 21 children happened and why no one has been held to account. Ngawe kiraboniga umwaka oyo mwakero yarire nonyene serikali tebwati amachivu era abaibori ekera abaibori abange bagenderete kuinyora obororo obu bwabwatete ritukerio kiraboroki wa banyarite kusaga no bose banyarite kubwateranirwa no mubasokano oyo omobe bomorero onje murigerera ayonkorase county ya Nyeri na boigo toko rigere ase gazeti ya gazeti ya The Daily Nation irituko riarero mwancho morigereria bado nainde nkukwanirire amangana ande amange munabono egoteba gangs backed by powerful figures invade 400 acres in Kakuzi page yakana bade goteba nga ebibago mbiraro guse abasaga abantu mbaroro bandare gusagana endimiro ere yechieka chiminye ase chinsemo cha Kakuzi n'umugano rase page 10 yega ase gazeti ya Daily Nation nganebwate gose abantu abaiga bagusagana chinsemo cyo nabantu babwate obwamate nabarai abanene ime yeserikali na boigo a shock of 1,000 public schools with less than 10 learners each chiskuru nchirororo chie serikali bono iga chietane tieri bweyemo gose ukwaranga chiskuru nchiroro wika eri bweyemo aiga sensi ya Kenya chibwate aborokiwa bale abake wetane go gose bale less than 10 eskuru ngima kwanyoranga aborokiwa bale mbaigeti 10 timetinga abali mumbalenga bagotoka seskuru buneyo nabo igo ngaki eserikali gendete ko bwatuka kusena ki obokoreri bwa serikali bogendete koba ase chiskuru bunechigo mwancho murigire no mugano rase page ya 5 na 3 ase gazeti ya Daily Nation yeri tuko oriarero na boigo kwanirire aiga ondoche omo Teresa oyomo gose nase yomo kura chinse mucha West Pokot onare ko ebwera ekewa kire ekenene kigima ase ensengima yote bose kimanyikana tubona Global Award yote Luke Kanyareng 51 anas at a health center in West Pokot has been honored for his efforts in combating a neglected tropical disease that nearly killed him as a teenager. Nigo bono nga anyarite kubwa ekewa ikiagira ngoborero mbororo konyora abantu abange bare kobwa gusa abantu barenge kobagwa ubu konyora bwa machiri kumukora kare omoke korende ndiganyarite konyora ekeweke ase igikarekemo imense ya Finland page ni ya 3 ase gazeti ya People Daily mwancho murigireria kutigana ese gazeti ya The Daily Nation kutigana ne gazeti ya The Daily Nation yerituko yarero ne gazeti ya Taifa Leo ekoranga IEBC ya puliza kipenga ekotewa baada ya kusitisha shughuli ya usajili unaoendelea wa wapiga kura
hatimaye zoezi hilo litaanza tena bono nga abakwerikia usibakwebwatira chikura bono nande omwancho murigereria engane eyu ngochakire bwangoiga ikiagira bono ikiombekiga kia obochori nechimbibe gosige origereria mangana obochori nechimbibe aiga sensi ya Kenya ikiombekia IEBC bono niko kianyare kubekwa kwa baimara kigima ekiro nande Wakenya barachi ochaka kuerikia chikura ekoteba tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeanza rasmi maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao huku ikitarajiwa kuanza kuwasajili wapiga kura mwishoni mwa mwezi huu ekiromutenyo yiga okianda ukaira bono abantu bachake kwebwatira chikura chitariki 29 kusene chitariki chire 29th of September na libono ndo murobere bwo kubwata otabonga bwate kadi yekura ase page ya kabere nero onokonyora omugano yo asinchira engikirano kigima igo ekiombekere kia IEBC bono nigo kegendete kuboria abakenya banyare kwiyarigana kigima bali batabwati chekura abantu banyare kwerikia kigima asogocha waka chikura ase obuchori obonene buri bosio nabwo nonyene kiro obuchori obukoboke bose korende ayigane njire yo muyo yarigania obuchori obonene bo mwaka 2027 nakirongonya ukonyoringa obuchori bori oboke obose bomanikana tebuna by elections borobo bochiwo korekana chitariki 27 umutenyi no yukome narimo ase chinsemo agose ase birogo kwitania 20 aiga asense ya Kenya mwancho murigire muraibense narenge chinsemo chiri cha coast nekiro baringi ase umeyiga yesho nekiro goteba maonyesho Rais William Ruto akiandamana na gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nassir wakati wa ufunguzi rasmi wa maonyesho ya kilimo ya Mombasa mancho murigire kurase county ya Mombasa nigo koroche muraibense anyarete ko gendaro nabo yukira bakwigora esho oyabo nigo narochenga nabo litengombe gitene na enene sana kurochinse mecho yarenge worth close to 1 million Kenyan shillings yibono aba Kenya wange naroche online ba timetinga yare tete mixed reactions korende tari mangana igo no anyarete ko rawo muyiga ukwigora esho yo no mugavana wa county ya Mombasa omoske Abdul Somad Nassir mwancho murigiro no mugano ore ase gazeti ya Taifa Leo yeri tuko oria rero na boigo Kenya moja wavuruga hesabu ya Wetangula mwamko mpya wa viongozi chipukizi unaoendelea kushuhudiwa magharibi mwa nchi unatishia umaarufu wa Wetangula na Mudavadi page ya gatano igekwereranga ase orugongo rwa Western Kenya usekura kubatikana na siasa ya orugongo rwa Western Kenya nigobono korokana egati yabarai mbali banyare kuyoka abarai abaya bona bubairire andakelita riaye omo speaker omonene bunge muske Moses Wetangula na boigo omuske omo waziri omonene Musalia Mudavadi bono ngambapo ati hosemba chinkuma chiri babwate useri bagaliri babwateri nene riage siasa bono ndiyo kusiberera ria bondiri kuigwe kanaro nikubono abarai abange beyorire kurwa guseba nyari kuimuka igoro kurwa asi chikaunti chiri cha Western Bono chikaunti cha Bungoma ya Kakamega county ya Busia na boigo county ya Trans Nzoia na boigo walibo rebonsi ababwatani borogongo rwa Western Kenya na sensemo yende magavana maseneta wajifunika wakata mchakato wa kuondoa viongozi afisini kuangaziwa upya nigobono ndoche aba gavana na boigo aba seneta bono banyarire gwetuba na sekinekero bakuboria enchera abarai bakurusiwa abisi bonengane binyare kumurikirwa asoboye kyagera amatukabongiga nigo yarorekane ngamwana impeachment nigo mwana impeachment nigabere ga comment kana na boigo nigo abarai abange bakoirira se abarai abange bachakire gutumeka amangana yayiga yo wakabarai bande isiko asinchira etali endonge mancho murigereria na asensemo yende Sudani sasa yamezea World Cup ndoche watavanga macho kwa Sudani itakapovaana na Senegali katika mechi ya kufuzu
aina mangana yechi gosori nseri ya Sudan na bwikensi ya Senegal kiro chigendete guchimana akigima kurigireria nga nereri irachikobe timu embo kigima mwancho murigirira na gutigana ni gazeti echo egazeti ya The Standard yeri tukoria rero egazeti ya The Standard ibwate bicha yaye murai iwense aboigo magacho yekiganja gya serikali gose nabo ibwate na onyo omwaziri wekiganja gya serikali gote deceitful spending enchera chibesa chigotumeka yobongainerere gose chibesa chigotumeka chinjira chobongainerere gote accountability in an attempt to circumvent scrutiny the government has in select instances spent taxpayers' money without parliamentary approval, exploiting a provision in the Constitution that allows the Treasury to spend without House approval only on emergencies such as natural calamities. However, the government has kept using funds not cleared by Parliament in total disregard for best practice in budget management, which is marks of a deceit as Mwananchi struggles under the weight of high taxes. Mwancho muriri peji yakane egazeti ya The Standard ekweranga ase awo matuka yaiga nigibono esirikali yabirike ku Rusia chibesa sikiganja nabo igo kokorera amangana ao ayubono kose engane yo ire mambincha neri chiko ikiageranga amanganande kose chibesa chigekero chikurusigwa nonye nebunge konyora tirakura gwitia usigwitabira nanga chibesa chiga chinyare kurusigwa nabo igo gutumeka wono ekyo keirire nganonye ugochika kusikorengana ne katiba nigo serikali bwana takutumeka chibesa ebunge tamanyeti lioka ekero amangana buna bono mebasokano yabere mebasokano neroro konyora buna etoigo mebasokano buna yenchara amarabago swenena eliekogania obukonyi bwabwango korende bono nigo yabere maminche kyagira serikali yabere gekuruse chibesa sikie gutumeka chibesa kirasekero abananchi nonyene bunge etamanyiti ayo nigo are kurengana n'igazeti ya The Standard yeri tuko lya rero nabo ibonekere ko Kenya mu Kenya nigo saba Kenya bonse nigo bagendete ko cyane kakigima ase ukoligia chibesa gusea soko akana evango lakini yatokana chibesa chigekera chigutumeka serikali bono teraba accountable gusinchira chigutumeka nigo chire chinjira cyobututukano gutigana n'umugano uyu mwancho murigera Raila egotebanga Raila loses oversight role to new leaders. Vibrant youth, political players and civil society have filled the vacuum left by the opposition after joining so-called broad-based government. Sipeji ya gatano narimo igekoreranga umusikira Raila Odinga asembya kemingene robere kakoba asinsemo ya upinzani gusiyo kwamirelia serikali lakini bono nigo koranga gesanyara guswa me serikali wetera usasi serikali ya broad based nigo bono abrai bande abaya abake ote vibrant youth numanyetingi gati abajumbe bali banyare kwimuka kigima bali abake gusibimya kemeke abasaye bono bachakire koba nabo babwate eriogi yo kwamereria serikali omwakano inigora sepeji ya gatano narimo ngabono niko bairereri bagari aye oyo rabire umurai bwense moyo kwambere serikali asamutkamangire kiriboniga oyore ase serikali ina rare ase igazeti ya The Standard yeri tukoria rero gutikana neyo na ya People Daily bwate evicha ya murai wikama ya DCP usoyo kabiri omukonyi bo murai bwense muske Rigathi Gachagua whatever 2025 verdict Gachagua is now Ruto's most feared opponent. Asinze moyo kwamirilia serikali mwancho murigiria muske Rigathi Gachagua nerabono oboire kigima. Nere mbure gotua buve asomwa kwege sasa mungana gisiasa gotia serikali nere ororekanire kobo umwamiriria bo serikali omonene kigima gusenere bono okororekana urenga the opposition leader. Ikiagira nere bono serikali yoboete kima kubwa murayo ndebwensi na epeji ine peji yakane ase gazeti ya People Daily na ase gazeti iyo epeji ya gatano yamanya kubwate gotebanga why Matiang'i has toned down attacks on the president inga ingikia irere omo waziri omukuru bw'oburedi bw'ime muske Dr. Fred Matiang'i anyarire gukiria
gose anyarire kuirang'ora ase ukoiyambĩrĩria serikali akororokana ng'a tari kuyipinga mono gose nonyega gukwana ng'a serikali mbubire tari gutumika tari gukwana ni chinguru buna almost ke Rigathi Gachagua bono igote ng'a Gachagua is now Ruto's most feared opponent nero mwambĩrĩria almost ke William Ruto gose bwa serikali yanene oboire ikigima ase matukayaiga mancho murigeria inaro ari ase egazeti eyo ya People Daily yeri tukoria rero nabo igo kurigeria ase gazeti ya The Star. Gazeti ya The Star nigo ndoche kweranga Ruto reduces varsity fees to 25-year low. Mancho murigeria buna nigo egukwanira igoro ye school fees ye university nekireko okororekana na ase miaka 20 ya n'etano yairire bono nigo ndotinga neringa kentangane nande school fees iye chiskuru che amasomo iguru gose amasomo ya university bono yanyarire okiwo mugano rase page ya kana bwige ya gatano na segazeti ya The Star yeri tukoria rero gota parents rejoice as government cuts university fees by up to 70%. Ngabono abaroki aba ibori abangeni go bagogete kiagera serikali nigo ya keiri chibesa chabaroki go bagosase university go ikekerengo kya emerongo etano nebere igoro oyemia na ayo naro ale ase egazeti ga ya The Star yeri tukoria rero omoncha omo rigereria korende okwandiriri amwanande amange nabwo ne bwate chibicha korwase county ya Mombasa kireko ranga pom dance as Ruto opens Mombasa SK show ekirobona anyari tukora umoyiga bwo kuigura show ase chinse mochiria cha ose ase korwa Coast Kenya mwancho muligerera na igati aliare ndoche ase emitando ndoche nga National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah is mourning the loss of his father. Oyore umuraibu wa barabangi meye bunge Moske Kimani Ichung'wah mwancho muligerera ni kubona kumurera tatu mwabo oyo manikanete buna Isaac Ichung'wah Ngugi oyo bono onyarete osiri obugima bwae akabwate miaka 105 105 years ointatu mwabo Kimani Ichung'wah ono nigo anyare gutumuka 105 years aya abambali abanegati yabarai bali banyarete gose abanegati yabali abake bagoseni wakoyorore emyaka 100 yakorende nogusabanganye sae ayibeke ingoro yaye ase agia na omwancho murigereria korochinse mo buna chiri cha sio kimondo chengo mo basokano bo molero noro onyarete konekiwa ase ekinyoro kya Katani Villas korende tari mangana enibo nyingi yanyarete kuyeraroro nabo igo omwancho murigereria nindo chinga siasa neraroro entinde gendete kubwatira ni gati yaba wakili gose kigamiro nabo igo ne serikali andake buna chinkona chae oyo iga ore omo wakili Cliff Ombeta egotebanga gosekera nyarite gotebanga omo konyu bo muraibense deputy Kithure Kindiki brings zero value to the table. Egotebanga replaceable and can't even scratch the surface in Mount Kenya. Now enter Gladys Wanga and the low block will with Baba. That's a real influence. Mwancho muligera Cliff Ombeta umwakili oyoga umwakili bali bamanyikanire bose bachire ngumaki maigasinsi ya Kenya andakini gautenga umukonyi bumuraye wense musike Kithure Kindiki tawati umusomono nonyenga koreta abantu bakorwa rugongo rwa Mount Kenya ase serikali nonyina sobo chole bonna bole bosio niko era vegetiro korene ne gakoborenga umusike William Ruto isa gotema koreta nonye Gladys Wanga kurwa lo Nyanza koba running mate yae gose koba mukonyoe nigo erabse koba igitambukiro kinginje kyagera paka engane yo gose paka emoretere omungu gose nyare koreta abantu abange ene yeserikali tali mangana mwancho murigereria ayo negati yali agendete ko nekiwa gose agendete gukwanirwa ase chinsemo nemuna kubaterania serikali yoburai gose serikali enene nabwigikiro kyoburai wense na interior cabinet secretary Kipchumba Murkomen says all gun leaders will be arrested and prosecuted regardless of their political ties.
mwaziri boborende bwemeniga gotebanga onde bwensi ori okora ababegu gose ebibago baka bono banyare kubekwa biara nabo igo kugambigwa gose gwikiwa busi bw'ekigambero ng'ana onye babwate ribaga rinene gose babwate obwambate borobia na egati ya burai abanene aiga asense ya Kenya gose obwambate bwabo nabo banga siasa babo nabo ikorokana kuba entiwo kigima nigo agendete gukora kitaro asi chinsemo ime yense ya Kenya gose abutare county eri gukanira amang'ana y'oburendi mwanchi murige buna ekero obwango iga haringi ase gose ekero ariko kwana kura chinsemo chiri cha Western Kenya na mwanchi murige na ariko kumenya nga umuraivense President William Ruto buys 885 kg gose kg chianina bull erinere irina kumenya umuraivense anyarete kugura ase showground eri yechinsemo cha gose kurase county ya Mombasa gose Mombasa International ASK show livestock auction mwancho murigerere ase amang'ana yokorigereria etugo umuraivense niganyarete kwebokio emilioni yamo akagura eri yebwate kilo 885 Tari mang'ana. Chief Justice Martha Koome has recommended petty offenders serving prison terms of less than 3 months to be diverted from incarceration to community service or alternative sentencing. Koome stresses that prisons should no longer be seen as a place of condemnation but as centers of transformation. Oyore omona chivina omonene Martha kusemo Chief Justice Martha Koome nigatebire abantu gusaba Kenya bali banyari kwibwatirani wana mucha amakamake bali bakoirwa bachikubikwa asesere asemetienye wiketa toiga nigo bono batabona tiko gendera gokorigwa gose kwa gwegesibo bune kikorende banyari kubikwa bakora emerimo gose bakora amang'ana muna community service gose enchera ende kiagira bono chichera ntibona tiko chikorigererirwa buna nase ase amakuru mateko akayugure kurukarenga omuntu kara kugendetera kwaronga n'omuntu gete omobe gosororekana omuntu abantu bairenga n'omuntu gete omobe kurinde komeni gakuboria nga andakekera omuntu akorera mu mushama keri bakari kwagwe kesibo bunekyo aigwe akore emirimo egokonya abakenya mwancho murigereria na boigo ayo negati Vera Sidika that sparked public debate over police conduct mwancho murigeria na se amang'ana yimitandao abanyanyimbo mbale gose video nere yabirige gutari mitandao sane wiki yiga ekira abanyanyimbo kurwa chinsemo chiri cha Lodwa Turukana bono chinsemo cha Lodwa me county ya Turukana bono barorekanete bawa kebicha
na omusubati oyomo ose omusubati omaekanete buna Vera Sidika ase eng'ana eyanyarete korenta riburera ritinde kiagera abanyanyimba abaiga nigo bare kwena na chibisikera omonto atagete gwakwa ebichano omusubati oyoiga ekibono kiairire Inspector General of Police Douglas Kanja atebire munyanyimbo ne bwensi obwate social media account gusogotumika emitandao y'ekijamii adelete bintu binde byonsi bitari ebyamana gose bitari ebyogokonya gose bitari kubwatana n'emirimo otebanga ase amang'ana y'obogore bwa abanyanyimbo ogotumika emitandao obobe tikorigochia tikorigochia Wanjiru omwanje omurigire ayune gati yari agenderete ase chinsemo ime yense ya Kenya igonye kore omonyanyimbo amang'ana y'ogosoa chinsemo gose gotumika esimi yago obobe nigo barigereire kegima omwanje omurigire nkagirete ase ensemo eyo nongokorera yari meye chigazeti iri tukorera rero nabo igo ari agenderete ase chinsemo korende nekero nkorigerera nainde ahiga egati yayande gose egati yari aweka ase meza eito mwancho murigereria cross county ya Nyamira that 3 people recuperating at Nyamira Referral Hospital after consuming meat of dead cow in Nyakeore village eke nyorokia Nyakeore bono ndochinga abantu mbaraiga banyarete koria enyama y'eng'ombe gose eng'ombe konye yakure bono ikikirite abantu 33 bakenderete kurwanira amagima abo ase enyagitari ya Nyamira Referral Hospital but the Health Department of Nyamira County as kotebanga has reported an incidence of acute food poisoning at Nyakeore village, Nyamira South sub-county after 33 people consumed the meat of a cow. The county disease surveillance team received the information, visited the village and evacuated 33 people to Nyamira Teaching and Referral Hospital. Ekero obono obagenderete gose banyara konyorobo wena nande barebuya korende ritukeriga rero gose ase ritukoria rero nigo a joint team of public health and veterinary professionals will visit the village for further contact tracing and case finding bono ritukorera nkoche bare gukora obutukine bwo igokomanyanga bande bonsi bali banyarete gukuna gose banyarete konyora enyameyo banyarire koirwa nabo igokonyora obubwene buri obubwene tana bwo igokomanya ningi andake kiagerete enyameyiga kanyara kuba poisonous umwancho murigereria. The county government of Nyamira, through the health and the agriculture departments, calls on the people of Nyakeore and its surrounding areas to exercise maximum caution besides reporting and cases of suspected food poisoning relating to meat. Ondobonsi orabe orire enyama nabo igo aigunga na watu muchando asti kenyoro kia Nyakeore gose Nyakeore village ime ye county ya Nyamira bono abonete gwakoroboti gochia ase chinyomba gose gochia ase nonyene serikali ye county ya Nyamira nabo igo wizara yobochano gose enyagitari endeyonsi ere eratoke ange nere igo mwancho murigireri engane inagendete kurigirirwa nabo igo kumanya anake ningi eng'ombe yeiga enyame yeiga nki iyabwate Kirandi Dennis agotewa umusori bw'egisusu kama kawaida kurachisa muchiria jana Nakuru City Salams Club umwanyisho burigereria na ikiarambe gitaka Mahira nabori ge ndochinga na bachache terero kuri Fred Moga agoteba watching live na boigo Christopher Tandi erateba kurachinsa mucha borangi Kenya bino mburugia oye Lydia Kirubo abana ba Sheila Matiangi Muranga Mikae agoteba tatu mwabo Muranga na mamu mwabo Mongina agoteba pamoja hadi tamati kama kawaida. Have a good day too. Alex Mauti agoteba kurachinse muchiri cha Marokisi County nonde mbiyo morobelio amona David Mauti nyakweba kama kawaida mbiyo mono sana na boigo Roda Ruth dada Roda Ruth ndocherero nigo akaribota wanga good morning good morning to Frederick Ogembo, Anthony Ragori, Linet, Peter Orina, Barnabas Gekonge Kebaso, umwana zilizopendwa atambo Sekerario Joseph, Edwin Omwenga, Isaac Ondicho, Edu mzazi ya Nyamache Wilson, awateba Derek Wekesa, awateba Ngahav, a great
and a lovely day akubateya bonsi ngabanyare gutwara rituko rire eliengencho kigima guse rituko rire rigia kigima asemambi yega yabona erine rituko ria ijuma omwancho murigiriria nigati yabande bari bagende tusangana ntwe ase omurobelyo guse ase ebiro biga byabona mambi ndose mbagende tekorika ujumbe guse mbaraiga bakurika ujumbe echapo guchaiga ase studio eyere enga yengencho kigimana boy gokoro kiabuna ntogendete koba amo asinchira ere ya bene no yiga niga kurukwa Bonaventure Movisa nande kwenye twaomera nere ase chinsemo chinde nekirondo chinga nabo bagendete kutuma ujumbe chabo kweli muna hospital onyanja hospital onyanja agoteba watching live kora chinsemo chige sieri Egesieri village accountini ya Nyamira bia mono kigima na 04 bagera tebanga Joshua watching live na bate betabo kura chinse muchiri cha Kitutu Masaba constituency na wigo Dennis Nyabuto agoteba watching listening toro chivita anyway agoteba nigo arimeyo morobero kura chinse mucha menyinko masongo agoteba nere Dennis Nyabuto omochokoro bwaburi Nyang'au agoteba tuko pamoja mbia mona sana na wigo Evans Onyego agoteba kora chinse chanya bigege miriri niko ndani hadi mwisho mbia mono kigima sana Bishop M Nyangena niko ondo chinga etimu y'abantu kora chinsemo chake Ombuto Masi Movisa na Vincent Omusa mbia mono sana ase bari mwensi mugendrete kusema abiri mugusangana ntwe ase omurobero na jeria kirubondo cha agoteba tataiti gotigara magiga agoteba nga bwakire buyakora chinsemo cha Humbu Manama Bahrain Kingdom wika kisi county chinsemo cha chinsemo cha Kanyimbo mwakiage village na baibori baye agoteba Samuel Ongeri na mamu wao Mariana Ongeri agoteba na umwanchoye use my husband Ben na bana bane Masedega na Macdotak and Brighton na boigo agoteba na Kizima Girl Shelley Kerubo wa Nyaparafo na boigo agoteba na Natasha Mcute na mashabiki wote watware emambingia mbia mona sana nayo tware emambingia utatikia malienta na raiga ya watevire yabana bao hey no mbia mona sana no yoiga agoteba nere tali gotikara magiga akorokwa agoteba Chinde Ruombese. I'm watching you live from Chinsemo chiri ya Gachuba ere Kitutu Masaba kwani abantu bagachuba abantu bakitutu Masaba bonsi naboigo baganeri weekend ngia naboigo emambingia naboigo bori bagende gutigara ko se bagende kubwatia emerobelyo ime ya Getembe TV jeria kiruba whatever okay whatever here looks nice okay thank you Jeria Kirubo emambi higa yabono na mbia bono at least you're making my day mbia bono sinchira ere ya bene kima korende timbati amangi aseri tukerigari juma gahetinga no ndacho ukolera omurobelyo ase mwensi bali mubwate mugende tuwetera moko chinga kichiga bali mwasiri abancho baino kose aye umoncho murigiriria sinchira ya bene yogo sireti omwancho ino ase mambi yabono kukubaneria onyara utwara liberera gusinya sanya ariko bagata ase chinga kichiga chibugendo chinga kichiga chibirero na boigo bari abonsi kugana umutungo atiore ubwate rikuba ukubwena kwa wangu nchinkuru kwa Matilda Ovaigwa na seri tukirigari juma ichitariki sano nondacho ukorera waso murobere ubutwani ya Getembe na boigo ukunyura agenda subscribe uchase YouTube channel ya Getembe ko swali Facebook gendera go follow Getembe TV chinga kichonsi na boigo kugendera gusanga na into asemirobere yonse cross studio ya kabere nere Mike Wills unyara konekia kwa nyori chibicha nere ogi sinchira ingikira no twara weekend ngia twara ritukore juma rirerigia na boigo tugendera gusanga ase miroveri ya Getembe TV chinga kichonsi ase bono bye bye.
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya bamura bache kuya mandege